árbol cayó en pleno parque y dejó heridos. Fuerte aguacero desató varias emergencias en Calarcá, Quindío. Un fuerte aguacero acompañado de intensos vientos provocó varias emergencias la tarde del martes 17 de febrero de 2026. El hecho más grave ocurrió en el parque principal, donde la caída de un árbol dejó 2 personas lesionadas, un hombre y una mujer, quienes presentaron heridas leves y recibieron atención médica en el lugar. El desplome del árbol causó además daños en locales comerciales del sector. A esta situación se sumaron afectaciones en la variante de Calarcá, donde los vientos derribaron techos en el sector de los talleres. Uno de ellos cayó sobre un furgón en circulación, lo que obligó al cierre temporal de la vía, mientras los organismos de emergencia atendieron la situación y retiraron los escombros.